السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنكمل الهيومن ريسورس مانجمنت، واحنا هنعمل اوفر فيو على شوية questions كده، نشوف احنا فهمنا ايه من السيشنز اللي فاتت. اول سؤال بيقول what conflict resolution technique is a project manager using when he say I can deal with this issue now. ايه التكنيكس لو البروجكت مانجر يقول انا مش هقدر احل المشكله دي دلوقتي؟ problem solving، لا هو ما حلش حاجه. forcing يعني معناه ان هو ادى حل وهينفورس ان هو يشتغل. withdraw، compromising هي withdraw ان هو فعلا اجل حل المشكله دي دلوقتي. السؤال الثاني what does the resource histogram show the responsibility that a responsibility assignment matrix doesn't؟ ايه الهيستوجرام بيوروهولنا؟ مش الريسبونسبل او الراسي ماتريكس ما بتوروهوش التايم. ان انا بقول هيستوجرام، انا بقول انا محتاجه 5 انجينير في الوقت الفلاني، 5 whatever developer في الوقت الفلاني. فهي دي الحاجة اللي بتوريها لنا الهيستوجرام، مش بتوريها لنا responsibility assignment matrix. طيب you have just been assigned as a project manager for a large telecommunication project. This 1-year project is about halfway done. The project team consists of 5 sellers and 20 of your company's employees. You want to understand who is responsible for doing what on the project. Where would you find this information؟ انت بروجكت مانجر وعايز تعرف كل القصص دي. انت عايز تعرف دلوقتي تبني من القصه كلها اللي اتحكت في السؤال. احنا عايزين نعرف مين بيعمل ايه في responsibility assignment matrix، لان الهيستوجرام ده بار تشارت زي البار تشارت كده، وده البار تشارت، والاورجانيزيشن بروجكت يعني بروجكت اورجانيزيشن تشارت ده تشارت بيقول الهيرايكي بتاعنا ايه. فانا عايزه اعرف مين بيعمل ايه في responsibility assignment matrix. خلي بالنا من الاسئله، ساعات بتبقى حكايه طويله عريضه، بس هو في الاخر مثلا اخر سطر في السؤال هو اللي محتاج، بس ده ما يمنعش ان احنا لازم هنقرا السؤال كله كويس جدا وناخد وقتنا ان احنا نفكر الاجابه بنفوكس في ايه. A project manager must publish a project schedule, activity start and time and resource are identified. What should the project manager do next؟ انا هنا حطيت قلت انا الاند والستارت، الاكتيفيتيز اللي عندي، ريسورسز، كل الكلام دوت. هو للاسف الاجابه طلعت، بس احنا نراجعهم مع بعض. distribute the project schedule، ان انا ابدا اوزع السكادجول. لا، المفروض ان انا اتاكد فعلا ان الريسورسز اللي انا حطاها عندي في البلان اتس كونفيرمد وان هي فعلا هتجيلي. دي الستيب اللي هعملها قبل ما ابدا ابلش اي حاجه. ارجع تاني للفانكشن مانجر، ارجع للسبونسر، اتاكد ان السكيل سيت والريسورسز اللي انا عملتها عندي في السكادجول هي فعلا هتبقى فاليد في التايم الفلاني، وقبل ما ابدا اديستريبيوت اي حاجه. طبعا refine the project management plan to reflect more accurate costing information، دي مش دلوقتي. publish a bar chart illustrate the timeline، كل الكلام ده بعد ما اخد الكونفirmation ان الريسورسز اللي انا احتاجتها فعلا هتكون عندي available. A team member is not performing well on the project because he is inexperienced in the system development work. There is no one else available who is better qualified to do the work. What is the best solution؟ انا دلوقتي عندي واحد مش عارف يشتغل، وفي نفس الوقت مفيش حد غيره، حد available ممكن يشتغل في القصه دي. اكيد هديله training. consult with the function manager to determine the project completion instead of the project team member. كل القصص دي ملهاش لازمه. obtain a new resources ما ينفعش، لان هو قال مش هقدر اجيب حد غيره. فهي الحل ان انا اجيب arrange for the team member is to get training. الحل ان انا اديله training. نخلي بالنا من السؤال اللي ممكن تكون الاجابه واضحه جدا، وساعات بتبقى الاجابه مش واضحه، بس يعني نحاول ايه نركز في السؤال. هو بيقول ان انا مش هقدر اجيب حد غيره، فبالتالي ماليش حل ان انا اديله تريننج. A project manager had just found out that a major subcontractor for his project is consistently late delivering work. The project team member responsible for this part of the project doesn't get along with the subcontractor. To resolve the problem, the project manager say, you both will have to give up something to solve his problem. What conflict resolution method is he using؟ سب كونتراكتور عنده مشكله والتيم ممبر اللي شغال معاه مش عارفين يتعاملوا سوا، فهو بالاخر بيقول لهم اقعدوا مع بعض ولازم تحلوا لي المشكله دي. فهو بيعمل ايه؟ كومبرومايز يعني كل واحده بيقعد ويشوف الحل المشكله ايه.
project manager is trying to settle a dispute between two team members. One says the system should be integrated before testing, and the other maintain each system should be tested before integration. The project involves over 30 people, and 12 systems need to be integrated. The sponsor is demanding that integration happen on time. What is the best estimate statement the project manager can be taken to resolve this conflict؟ في اتنين تيم ممبرز، واحد بيقول لا احنا لازم نتست الاول قبل ما نعمل انتجريشن، واحد بيقول لا نعمل انتجريشن الاول بعدين نتست. ونخلي بالنا السبونسر عايز الانتجريشن تتم في الوقت، فهو حل ايه؟ الحل ان احنا لازم هيدينا ديسيشن، فهو يقول انا ممكن اقول طبعا ما ينفعش سي دي let's deal with this again next week after we calm down، دي ما ينفعش، ده withdraw، ودي حاجه وحشه جدا في البروجكت مانجر. فهو الحل ان هو فعلا يعمل ايه؟ يعمل يعني يوصل لحل وسط. فهو هيعمل ايه؟ let's do limited testing before integration and fast testing after integration. يعني هو بيعمل يعني مسك العصايه من النص، احنا هنعمل testing بس limited شويه، مش هنتست على كل السب سيستمز، وفي نفس الوقت هنعمل integration في time، وكده هنرضي السبونسر. تمام. To install the project has cost performance indicator 1.3، يعني عندي مشكلة في الكوست. schedule performance indicator 1 تمام. في الschedule there are 14 team member, and each team member has input into the final project management plan. The customer has accepted the 3 deliverables completed so far without complaint, and the responsibility assignment metric has not changed since the project began. The project is being completed in a matrix environment, that there are no contracts needed for the project. Though the sponsor is happy with the status of the project, one of the team member is always complaining about how much time his project work is taken, which following would be the best thing for the project manager to do. انا الكوست عندي في مشكله شويه، السكادجول تمام، deliverables عامله verify السكوب، الريسبونسابيلتي ما اتغيرتش ومفيش مشاكل فيها. المشكله دلوقتي بتكمن في الراجل ده، ان كل شويه بيقول انا الشغل عندي بياخد وقت زياده. الكلام ده مش reflecting عندي في السكادجول، فبالتالي انا مش هشوف. هو بيقول مثلا نمبر بي try to improve the schedule performance for this project، ما ينفعش لان السكادجول كويس جدا. meeting with the customer to try to extend the schedule، مش هينفع لان انا السكادجول ماشيه on time، ما عنديش مشاكل فيه. gain for formal acceptance in the writing for the customer، الكاستمر ما عندوش مشكله وهو عمل فعلا deliverables واكسبتها ومفيش مشاكل. فبالتالي المشكله في التيم ممبر اللي كل شويه بيكومبلين ان انا review the reward system for the project، ان انا اشوف ايه المشكله، هو ليه بيكومبلين، واحاول اشوف ايه ازاي هقدر اكافئه. The project has been challenging to manage. Everyone has been on edge due to the pressure to complete the project on time. Unfortunately, the tension has grown the project, where the team meeting have been shouting matches and little work and completion during the meeting. One team member asked to be excused for the future team meetings, as all the shouting upset him. Meanwhile, the sponsor has asked to attend a team meeting in order to better understand how the project is going and the issue involved in completing the project. And the customer has to start discussion about adding scope to the project. In this situation, what should the project manager do? Ask the sponsor if the information needed could be sent in the report rather than having attending the meeting. طبعا دي ما ينفعش، واحد عايز يحضر الميتنج اهلا وسهلا willing ان هو يحضر معانا. Inform the team member who asked to be excused for the meeting for the value of the communication in such meeting. طبعا دي لا، قال ان هو فعلا لا، الكوميونيكيشن مهمه ومش دي المشكله. المشكله عندي ان هو لما بيخشوا ميتنج بيزعقوا والدنيا مفيش حاجه بتتم في الميتنجز. فهي الفكره ان انا احط فعلا جراوند رولز مع يعني قواعد ازاي حضور الميتنج وازاي التيم لازم يبيهيف في الميتنج دي. فهي دي المشكله اللي عندي، ان هي انا هختار سي create a new ground rules for the meeting and introduce them to the team. لازم اقول له ايه العقوبات لو حد عمل كده، عمل interruption، ما عملش following للرولز بتاعت الميتنجز اللي احنا حاطينها. فهي دي المشكله. A project manager has a complex problem to solve and made decision about what needs to be done. A few months later, the problem resurfaced. What did the project manager most likely not do? أنا كان عندي مشكلة وهو حلها أو حتى قرار فيها، بعد أيام لقينا المشكلة دي رجعت تاني. فأكيد إيه البروجكت مانجر اللي ما عملهوش؟
ان ما عملش confirmation the decision solves the problem. B ما عملش فعلا، ما تأكدش ان القرار اللي اخده حل لنا المشكلة. During the first half of the project, 5 team members left for other project without being replaced. The 2 members went on vacation without informing you, and the other team member expressed uncertainty about the work that were completed. In this situation, it's best if you can create a for the second half of the project. مشكلة عندي ان انا مش عندي staffing managing plan، مين هيجي، مين هياخد اجازات، مين هيتعمل له replacement، كل الكلام ده. فهي انا مشكلة عندي في ال staffing management plan مش معمولة. آخر سؤال عندي: there have been many work packages completed successfully in the project and the sponsor has made some recommendation for improvement. The project is on schedule to meet an aggressive deadline. When the successor activity is critical, both activities suffer a major setback. The activity has 14 days for float. It's being completed by 4 people. There are 2 other team members with a skill set to assist the troubled activity if needed. The project manager received a call that 3 other team members are attempting to be removed from the project because they didn't feel the project can be successfully. When the project manager persuades this, he discovers that those team members have issues that not being addressed. القصة كلها ان انا عندي دلوقتي ان عندي تيم ممبرز في عندهم مشاكل، والمشاكل دي ما اتحطتش وما حدش رفعها، وبالتالي ما عرفش حاجه عنها، وبالتالي عندي ترابلينج في البروجكت بتاعي. فالايشيو عندي ان انا ايه اللي المفروض ان هو يعملها، ان انا يكرييت الايشيو لوج. ايشيو لوج بيدرس كل المشاكل اللي عندي ويشوف ايه اللي اتحلت فيها وايه اللي ما اتحلش، وبنكيب تراكنج ليها. بكده احنا قضينا على Human Resource Management Questions. لو في اي اسئلة او عند استفسارات ممكن تراجعونا على الويب سايت او على اليوتيوب channel. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.